sendiri guys, yang penting dulu dari sahur tetap jalan. Halo bolo, jumpa lagi sama aku Vera. Pakai sunscreen, pakai lipstick ya, biar kelihatan cantik pas di motor kamu. Iya, pagi-pagi juga udah ada apa rezeki nombok nih. Cukup lah ya buat nafkahin kamu. Iya, oh belum cukup, tenang, ini aku mau OTW panen sawit. Nah bolo, nyapa tetangga dulu ya, biar kelihatan ramah aja buat kalian nih ya. Oke bolo, perjalanan kali ini mencapai sawit gitu, dan jalannya tuh udah rusak kayak gini, kayak hubungan aku sama dia. Iya, belum kerja aja, kayak aku udah selesai kerja. Iya. Akhirnya udah nyampe yang bulannya satu hutan. Hai, hari ini aku mau ngajak kalian lihat gimana rasanya panen sawit sendiri. Ya, nggak usah pakai lama ya bolo, langsung aja kerja. Panen kali kalinya nggak apa ya bolo ya, karena kamu sendiri pakai tenaga sendiri dan hasilnya buat gitu ya. Tapi ya bolo, ini petani sampai ini memang agak susah bolonya ya. Dan itu tangan tadi bukan hanya aku tangan satu, tapi ya utuh lebih baik buat kita daripada baju mati keperangnya nggak terus ya. Banyak yang tanya juga kenapa aku beli produk ini, karena aku nggak mau selamanya ngadepin orang bolo. Jadi punya pasti lagi walaupun capek, tapi ini hasilnya ikannya aku penting capek tapi puas gitu. Latihan jadi perempuan itu harus mandiri, bukan karena nggak butuh orang lain ya, tapi karena aku dan kamu atau kita semua nggak pernah tahu siapa yang Oh, comelnya. ya panen kamu ya yang harus buat tapi masih juga kok menghadapi kenyataan ya. Kalau lebih berat melupakan dirimu ya. Oke boleh ada yang tersebut ya, banyak orang sukses dari sini mulai dari pelan-pelan Sap. banyak yang tanya juga kenapa nggak suruh orang aja. Aku kasih tahu ya, kerja sendiri itu berat, tapi lebih berat lagi kalau hasilnya kita kasih ke orang lain ya. Sementara kita cuma nonton doang, kecuali kalau aku lagi capek sakit atau ada hal yang lain, nah makanya aku pilih kerja sendiri. Kalau kita turun tangan langsung, kita bisa tahu kitanya gimana. Oh ya, ngambil jualan ya karena lagi mahal, lumayan lah bisa dapat 100.000 gitu lah. Oh gitu, ini udah mulai proses melangsir ya, mau proses ngangkutin buah, ini aku nyampe di situ juga, aku nggak terasa sama sekali. Kulit aku yang penting pakai gigi gitu loh, kalau cuma nah kalau kita bisa sendiri, kita lebih bisa menghargai dia tetes terus lah, bilang buah yang jatuh ke tanah. Buah sawit aja aku bisa menghargai, apalagi itu ya. Pokoknya beda rasanya kalau cuma nyuruh orang buang dapat tapi rasanya tidak dapat buahnya. Itu tukang bilangnya udah datang capek pakai gigi ya, tapi tidak tahu kerjanya Allah dan hasilnya 100% ya. Habis ya bun, lihat nih. Habis. Suwinya yuk. Pilih ng buru. Ini tiga, satu, dua, tiga. Biru, abu-abu dia. Ini didatengin anak SD. dulu Cantik kan katanya itu. Apakah itu besi? ini robot sih. Satu, dua, tiga, empat, lima.
Ini gantinya. Loh, beda harga nggak sih? Ini beda mas. Ini 6. Beda nanti. 7.000. Ini bersih juga sih ini. Lucu loh. Enggak, ini ada sendiri ya. Oh ini. Ini 6. Siapa ya yang mau pakai itu? Terus 2. 3. 3. Terus 3. 2, 3, 4, 5, 6. Ini 6. Lucu banget. Ini apa? Ini 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aku patah. Ganti dulu ah. Udah kok bersolat kami. Macam orang gila loh. Kayaknya mau masuki kacamata nih lah yang pusing enggak? Kurang. Biru coklat, biru tua, pink. Sesuai umur. Cuma dia 4, 5,
Dosa lo gogo kayak gitu kok. Cuma orang gila. Jelih kan? Dia mau ganggu Minar biar tak sholat. 2, 3, 4, 5. Nah, lucu ya ada matanya. Hahaha. Di matanya. Ungu tuh. Keluar masuk. Mengganggu konsentrasi. Dari tadi keluar aja kok sana. Itu balik tuh. Ih, panas loh. Kerja juga. Kemarin masnya. Emosi kali ya. Keluar masuk. Melangkah. Pusing. Kacamata pelangi 1, 2, 3, Kenapa lah yang pelangi nih kok beli? 5. Peminatnya tak ada. Sebesar tidak. Yang pelangi di mana? 1, 2, 3, 4, 5. Banyak loh yang kayak ini. Yang polos-polos gitu. Kacamata anaknya nggak comel-comel. Standar. Tanggung benar. Dia mau ngajak kau. Dia mau ngajak kau ke kelenteng. Makanya kau nggak boleh sholat. Katanya kau suka sama koko-koko Cina mix Batak. Dia mix Batak. Mix bodoh. Kok Remix biji coy. dia mix. Bapaknya Cina, mamanya Batak. Gak percaya kau. Ya ayo. Orang tuh beli di sini ya? Itulah yang penguin tuh. Belko Kyowo. Ini usah dipakai. Iya kayak orang itu. Tapi orang itu untuk tempat makeup ya, bukan untuk tempat bukan. Bisa juga sih.
tas biji digital nggak ada ya. Yang satu. Ini tas biji digital ya. Tas biji digital. Di tas biji digital ada 4 warna. Coklat, coklat, biru tua, sama pink. Warna toskanya nggak ada ya. Udah. Udah nih. Dah.